Malawi Brief. Patangotha masiku awiri Chipelere na Kalindo pamene anabwera ndi nkhani zawo zokhuzana ndi katangale imweyo, leronso achititsa msonkhano wa atolankhani ndipo akamba izi. Tithokoze kwambiri atolankhani athu, tikupatseni mona Malawi kuna kulikonse kumene mukuonera program imeneyi kumawa kuno. Ife Malawi First mawa wa leronso tabwera pano kufuna kuzafotokozera zinthu zina zimene zikuphinja dziko kapena unati zimene zikuononga dziko. Ndiye tikunena kuti Malawi First ife ndife anthu okhumudwa kwambiri pa zinthu zina zimene zikuonetsa kunena kuti malo moti Malawi timkonze, Malawi yakuoneka kuti satheka kukonzeka. Chotero ife sitili pano monga mmene timanenera, sitiyimilira munthu, sitiyimilira boma, koma ntchito ina yotamandika imene anzathu kunjako akamayiona kuona ngati mwina tikuwakhomerera tikutani koma tifuna tithandizane nawo. Malawi First ili pano cholinga chonena kuti tipititse patsogolo chilungamo chothana ndi katangale chimene m'bale wathu Alexis Kamangira adachiyamba. Chotero ife tikufuna zimenezozo tizibwerese pa mbalambanda. Ngati last time timakamba kunena kuti tikufuna tisamangobweresa mphekesera, ife tikufuna tibwerese zinkhani zimene zili ndi umboni. Chotero lero Malawi First yakubwereserani umboni wa chindunji woyambirira. Nkhani yathu kapena mutu umene tikukamba nawo lero, tikukamba kuna tikuyika pa mbalambanda nyasi zimene zikuchitika ku Reserve Bank. Chotero bungwe la Malawi First linati ndilolemedwa kwambiri komanso ndilokwiya kwambiri chifukwa cha mchitidwe umeneno ogwira ntchito ena ku Reserve Bank iko akupanga ndicho linga chofuna kuchedwesa kafukufuku amene akuyenera kukhala pakati pathu, ndicho linga chofuna kuti tithane ndi katangale. Chilungamo chake nchonena kuti Malawi tikudziwa nkhani ya pension fund muno mdziko lathu kunena kuti kuyambira pa 17 Oktoba komanso titha kubwerera mbuyo kuyambira mu 2021 kufikira pano tikutha kuona unati malipoti amene timayenera kulandira kuchokera ku body imeneyi yokhuza Pension Fund Act sanaperekedwe. Komanso kuchokera pa 17 Oktoba kufikira mu December tikuonanso zotsatira zina zimene tikuona kuna kuti Reserve Bank monga banki yayikulu muno Malawi imene timayembekezera kunena kuti mogwirizana ndi malamulo mu section 69B ikuyenera kupereka malipoti yake miezi itatu ina iliyonse ikangodutsa. Zimene zizi zikuoneka kuna kuti sizidachitike. Now kusachitika kwa zinthu zimenezi kukuoneka kuna kuti pali chinthu china chimene chuchitika mwamseri chimeneno Malawi sakufuna kuthandizana ndi mtsogoleri wa dziko lino. Tikumbukire kuti chidwi kwambiri cha mtsogoleri wa dziko lino ndikufuna kuthana ndi katangale wina aliyense amene akuchitika. Komanso chidwi chachikulu ndichoona kuna kuti kodi chuma cha dziko chimene chagwachi tichikonza bwanji. Komano kukuoneka kuna kuti kuli anthu ena mwadaladala akuyesera kuna kuti kusachitike audit imeneyi. Nchifukwa chake ife Malawi First tikuona kuti ayi mogwirizana ndi umboni umene tili nawo, umboni umene ifeyo takonzeka wina watumizidwa kale ku ACB, taonabe kuti chinthu choyenerera kunati tibwere pano tiuze mtundu wa Malawi pambali pomayang'ana madera ena kunena kuti ayi mwina awa akungolimbana ndi anzawo, ayi mwina awa ndi anthu amene akuwapangira zinthu zabwinozi. Komano ife cholinga chathu ndiko kumenya nkhondo yonena kuti katangale ameneyi apite patsogolo kuti atsike ndithu Malawi muno ikhale mbiri yakale. Ife Malawi First tikufuna tilimbikitse kwambiri mtundu wa Malawi kuna kuti akationa saone ngati ifeyo ndi adani othana ndi katangale, koma tikufuna chilungamocho chipite patsogolo. Chotero timafuna tinena kuti ngati sipakuchitika china chilichonse chimene anthu akufuna kuti abise, tilimbikisebe kupanga zinthu zijamwa pa mbalambanda. Tinene pano kunena kuti magulu a anthu amene tikuwakambawa amene mayina awo sitingathe kuwafotokozera ku mtundu wa Malawi chifukwa chonena kuti nkhani zina ngati sizidafufuzidwe motheratu, koma ife tikuti umboni tili nawo, tili okonzeka kuwapereka umboni ku ACB kuti agwire ntchito. Koma tikunena kuti ngati ACB yonso ipezeke kunati sikufuna kuchita zimeneno zikomere Malawi, ndiye kuti tipempha mtundu wa Malawi upite pa nsewu kuna kuti uwapemphe anthuwa chilungamo chioneke. Tinene pano kuna kuti mukhale anthu odziwisidwa kuna kuti ndithu tikuyenera kutengapo mbali, kutengapo gawo posangoyankhula pokha komano kuchitapo kanthu kuna kuti nkhani iyi yothana ndi nyasi m'boma lathu la Malawi ikhale mbiri yakale. Tiyeni dziko la Malawi tilikonze. Chotero zimene ife tikupempha
ngati Malawi First amene timayimirira Amalawi onse akuchita kwabwino, amene mitima yawo ndiyosatengeka ndi katangale, chifukwa alipo ena tikayankhula chonchi iwo amaona mbali ina yosiyana ndi zimene tikupangazi. Koma tonsefe titamangana pamodzi tikufuna kuti tikonze dziko la Malawi, ena amvetsetsa kuna kuti tikufuna timenye nkhondoyi kuti dziko la Malawi likhale pabwino. Chotero chimene tikupempha kwambiri chonena kuti kafukufuku amene wokhuza nkhani za chuma ndithu akuyenera kunati akhalepo, komanso achite changu bodi imene ikuoneka kuti akhala kulibe nthawi yonseyi kufikira pano. Tiyeni tionetsetse kuti bodi imeneyi igwire ntchito ndizosatira zone kuti malipoti aja amene tikuwafuna pa miyezi 3 ina iliyonse aja adzipezeka. Mwina tufunso nkumakhala nalo, tikuyenera malamulo akupereka mwatsatanetsatane kunena kuti akuyenera azipereka malipoti amene wawa ku dziko. Tikamati dziko ndi inuyo Amalawi, enanso amene mnena kuti thandiza ndi inuyo atolankhani, mwina tidzidzifunse nchifukwa chani malipoti amene asakubwera. Ngati malipoti sakubwera chikubisidwa ndi chani, chikuchitika ndi chani? Ndiye kuti pena pake chuma cha dziko lino chikuponderezedwa ndi anthu ena. Ngati bodi sitikukhala nayo zikutanthauza kuna kuti bodiyo akupanga mwadaladala molekerera, ndicho linga kuti tizoona ngati zinthu zikuyenda koma katangaleyo akupita patsogolo. Chotero pofuna kuthandiza naso ndi boma timapempha kuti zimenezi zichitike mwachangu. Mayina amene sitikuwatchula pano anthu awiri ameneno akukhuzidwa kwambiri mu nkhani imeneyi, timafuna kuna kuti ayimitsidwe kaye. Koma kuyimitsidwa kuti pamenepo tikuyimitsa chifukwa chani? Tikuyimitsa kuti anthuwa afufuzidwe. Kumbukirani timayankhula pano mobwereza kunena kuti munthu sapezeka olakwa ngati sadapite ku bwalo la milandu kapena sadaweruzidwe ndi malamulo, ndi ayambe afufuzidwa. Akawapeza kuna kuti anthuwa ndiosalakwa, ife tonse tizabwera pano kuti chilungamo chake ndichi. Koma chifukwa chonati anthuwa ife tunati tili ndi umboni okhazikika umene taupereka kale ku ACB, tikufuna kuti ntchito imeneyi igwiridwe moyenerera. Anzathu a Reserve Bank Governor iwo wanso akuyenera, tinene kuti abwana akuyenera ndithu kuna kuti agwire ntchito yawo moonekera, atsegule zikope zawo kuna kuti aonetsetse kuti ntchito imeneyi sakusokonezedwa ndi anthu ena onse. Tiziwe anthu amanena zonena kuti mbomamu boma ndi system. Ife sitikufuna za system, koma boma la Malawi likuyenera liyende bwino. Tinenenso pano kunena kuti ICB atipangire mofulumira kwambiri kunena kuti ayambepo kafukufuku ameneyi kuwafufuza akuluakulu amene ife mayina awo tili nawo kunena kuti chilungamo chake tichidziwe. Chachikulu chimene tikufuna ndichonena kuti katangali mdziko muno akhale wochepa. Tanena kunena kuti ife zimene tikuyankhulazi tikuyankhula ndi umboni, ndi umboniwo wina ndionena kuti taupereka kale kwa anzathu ofufuzawo. Zimene tidikire ife ndi mayankho. Tikapereka umboni noti tikatapereka kale, koma tikaupereka tikamachoka pano umboni kuti ukaupereka. Ndicho linga chona kuti zimene tayankhulazo anthu asazione ngati zachinyengo. Akatichedweseranso osafufuza ndiye kuti tipemphana Amalawi aja tiye ndipite pa nsewu, ndiye kuti anthu akulephera kuchita zimene ayankhula. Osayinira kalata ameneyi ndi bambo Bon Kalindo. Zikomo kwambiri atolankhani. Thank you very much. Is there anyone to add? Yes. Pongofuna kuonjezera zimene anena anzathu kale Akalindo komanso Richard Mphepo. Choyambirira tithokoze atolankhani mukamva kuti Malawi First yayitana mmafumiza kubwera, tikuyamikireni kuti mugwira ntchito yabwino, komanso ntchito imeneyi musayasire pompo, mutithandizire kugwira ntchito imeneyi kuti Malawi wathuyu akhale wabwino. Tikuyankhula nkhani ya lero lino ya ku Reserve Bank. Kodi tikuyankhula chifukwa chani? Tinabwera pano dzana kuyankhula mosindika ona kuti zimene akuyankhula Alex Kamangira sikuti akuyankhula mchezero yayi, koma muli nyasi zimene zikuchitika. Ife ndeti ndafotokoza ona kuti tizibwera pano ndi maumboni. Lero lino pano Malawi First yabwera ndi umboni otheratu. Sidafune kutchula mayina anthu ngati mene akupangira zinzathu, koma ifeyo tikachoka pano tupita ku ACB tikapereke maumboni okwanira kuna kuti anthu amenewo afufuzidwe, ndipo anthu amenewo ayimisidwe kaye, bodi imene ayimisidwe kaye kunchonga kuti afufuzidwe timve uzikhala bwanji nkhani ya ku Reserve Bank. Tikudandaula pano ku Malawi nkhani ya Forex. Lero lino anzathu a business akapita kuti akapeze ndrama mwina ku banki, for example Forex amapasudwa ndrama zochepa, mwina apasudwa $500 kapena $400. Kodi munthu apita ku South Africa akaoda motani? Ndiye tikufuna nyasi ngati zimene kuti zikhonze anthu ngati amene wawa akuyenera kuti ayimisidwe, afufuzidwe bwino lomwe. Ndiye tikupempha pano atolankhani kuti tikabwera ni nkhani ngati zimenezi muzitithandizira kuti nkhanizi muzizifufuza limodzi ndife pamodzi Malawi First kuti tidziwe nyasi zimene kuchitika mboma. Ndiye
tikunena pano na kuti pamene tukasiya kalata imene umboni umenewu ku ACB, ICB nawo nkhani akangoyikhalira ife ngati Malawi First tituluka pansewu tiyauza Amalawi kuti tipite pansewu tikakonze voto limeneli. Zikomo kwambiri. Thank you very much. I think that's the end of the statement. Thank you. Ina pamene patafika no panthawi yomwe atolankhani tingati kufunsa mafunso ndiye tizibwera kuno kuyima pano kufunsa mafunso. Ine ndi Chingwalu wa Zodiac. Nafuna be kungofunsa kuti mwapanga kale engage Reserve Bank writing them formally pankhani imene yokhudzana ndi adindo amene mukuaganizira kuti akuchita mchitidwe umene. Komanso nkhani yokhudzana ndi kupita pa msewu zikuoneka kuti ma demonstrations inde ndi ufulu kuchita mademo koma sakumanyamula mphamvu kwenikweni padakali pano palibe njira zina zimene ngati Malawi First mukhoza kuchita. Thank you very much. Tiyamike kwambiri faja funso limene tiziyankhiratu chifukwa choti ni nthawi yokwanira. Ndikuthokozeni kwambiri abwana chifukwa cha funso lanu. Mafunso akunena kuti taafikira kale adindo aku Reserve Bank. Yes, taafikira kale ndipo ena akufuna kwabwino ndi amene swatithandiza ndi information imene tukapereka ku ACB. Ifeyo tikufuna evidence based information. Zingopanga zinthu zomangulankhula kapena za mbwebwe ngati za misala iya tikufuna zenizo ndipo tikufuna tikusimikizireni kuti tizagwira ntchito ndi wina aliyense na amene akulimbana ndi katangale kuno Malawi. Tikudziwa kuti out there anthu amalankhula zambiri koma ife chimene tikufunapo ndi chilungamocho. Faja anthu akoza kutukwana, anthu akoza kutiganizira zinthu zambiri kuti tatumidwa koma chilungamo nchonena kuti chabwino ngati tatumidwa corruption yokulibe. Corruption ilipo, it is happening. Mukaona achina onjezani Kenya ni aja akamangira chisudu amene ajatu amajako Kenya. Ai, sikuti amene ajatu apenga misala. Ai, kapena sikuti alibe so ndrama akufuna ndrama. Ai, ali nazo. Komano akulirira ziko lao. So tinaene atonse tikhale patriotic. Andiso yesinkhani yokuti so tizikapemphaso ku Reserve Bank. Ndi nkhani yoyima ifeyo ngati Malawi kuchitira jealousy. Mene munthu mamuchitira jealousy mamunako kapena mkazako. Sono ifeyo ziko lathu ndilomweri ndila Malawi. Tikadikirira mwina ache kuti azituza kuti tathamanga ndi muzikapangako. Tapanga ndi mukapangeko. Muziyo kuti ziko lino amene muzavutike kwambiri ndi inu ndife. Chifukwa ena awawo kwawo kunatha amene akuba makobiri umwe apezaso kuti asalaso mwina ndi zaka ziwiri kuti afe. Pomwe inuyo muli ndi sogolo lalikulu kuti ziko linolo eti muzathe kupanga kupindulira mibado. Nkhani ya mademo kaya kumademo kukubwera anthu kaya sikubwera anthu koma the moment anthu angoonesa kuti akwiya amenewo ndi sign yooneseratu kunena kuti zinthu zina zake sizili bwino nde komanso mudziwe kunena kuti zili malamulo a ziko lino kuti ndi ufulu wa Malawi kupanga mademo kapena kupita pansewu pamene china chake chisali bwino. Zikoma kwambiri. Ine ndi Jenjira wa Miji FM. Funso langa ndila kuti mwafotokoza kuti forensic audit imene ya nthawi yaitali isanachitike. Nde ndimafuna kuti mwauza Malawi kuti mabungwe amene Reserve Bank komanso pension ACB muwapatsa nthawi yochuluka bwanji musanaganize zopanga ma demonstrations. Zikoma kwambiri. Tikuthokozeni so kwambiri. Miji, you're from Miji? Yes, Miji chifukwa cha funso lanzeru kwambiri. Ifeyo amene tiyapasa period ya 20 days kuchokera lero 20 days ngati ya ACB akalandire kalata yathu imene soti inaye pompano chifukwa cha inatu akungoona ngati izizi ndi zamajoko tabwera kuzapanga drama. We want to join our friends who are here in Malawi, even outside. Kunena kuti ifeyo, we are not talking. We are not only talking. We have the letter here to ACB and we want to present it this morning or tomorrow morning. So to kuwapasa 20 days. If they are not acting on these individuals, amenity now so mboni wake kunena kuti they have messed up. They want to derail the forensic audit at the same time sabotage the current board. Ndijolinga kuti zinyasi zao zisaonekere if we are going to mobilize Malawians. Thank you.
Okay, good morning, Joseph Mazizi, Capital FM. Kuti singakhale contradiction kuti dzana munabwera kumanena kuti zomakakamiza anthu kuti asiye ntchito asanaweruzidwe ku bwalo la milandu zimenezo ndi zosayenera. Lero mukubwera ndi mayina inde mukuti muli ndi umboni koma nkhaniyo sinapite ku koti koma mukunena zoti ayimitsidwe kaye ntchito amenewa chifukwa choti pali umboni okwanira. Simukudzitsutsa pamenepo. Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri, Amalawi akhoza kumafuna kudziwa komanso ndi zimene amafunsa. Ndalama zimene mmagwiritsira ntchito imene mmayendetsera bungwe la Malawi First zimachoka kuti? Thank you very much. Ndiyambe ndi funso lomaliziralo kunena kuti ndalama zimene timayendetsera bungwe la Malawi First zimachokera kuti? Zimachokera kwa ife ayeni yake amene mukutiona kuno. Komanso Malawians of goodwill. That one we cannot skip. Kulitu anthu kunja uko amene amalifunira zabwino ziko lino. Komano mwina samapasidwa mpata kuti atenge nawo gawo. Komanso akapasidwa mpata kuti atenge nawo gawo, mwina aso anthu ena amaamba kualonda kuti why are you doing this, why are you doing that. So ayeni yake my pioneers are funding ndi fair ayeni yake. Komanso kuli anthu ena ndipo zimene sitingabise ya kuli anthu ena of goodwill amene amakonda ziko lino, a business opemphera amatithandiza tikaafikira. Fache ifeyo tilibe kuthekera kwa 100%. Komano tikaona kuti kuli need ndikuchita present as we did with our statement. Ena ataiwerenga statement anaona kuti I think we are talking sense. They decided to help us with some funds. So you cannot stop, galu kuti aziuwa. Galu anabado uwa basi aziuwa be andi panopa kuteko so mukamene mwabwera mane na kuti muja anena kuti mulandira ndalama ndimene alili Malawi. So ifeso kunenedwa kuti talandira millions sikokhala kwayamba koma ife chimene tikuchita focus ndi kuti tijoinane ndi anzathu amene so ndokonda dziko including inu atolankhani fache inu mmakonda dziko lano ziko makwambiri limene anjezere so anzanga. Timangofuna kuonjezera Mazeze komanso Amalawi ndikukhulupirira kuti funso limene mwafunsali ndi funso limene Amalawi ochuluka akhala kufunsa including iso mwina akamangira enu ake akhala kufunsa. Taonapo umboni umene wakunata anthu amene ajananena kumangidwa pompaja ndikuwafunsa kuti ndalama mwazitenga kuti. Malawi First yakhala ikupanga ma demonstrations, ma press briefing, nthawi zambiri zimene timapanga timadzipereka chifukwa cha mtima wokonda dziko. So tikapeza ma individuals ameneno akubweranso kunati nkhani imene mwaitengayi ikuyenera kunati ionetsere chidwi chomenya katangala ameneyi nde akutipanga support. Ife tikuyenera tibwere pano tigwire ntchito ngati imeneyo. Komano vuto limene timakhala nalo timakhala ndi negative minded ya anthu ameneno tili nawo ife kumtima kwathu kunati zikuyenera izi zachokera kwa Madzezewo nde chifuna tapereka ndi Amadzeze nkhani kwamenya Amadzeze kapena kwakhoza Amadzeze zija zamahiyesezi zija zimabweresano mafunso osiyana-siyana koma Malawi First imagwira ntchito pozithandiza una tiye ndithandizeni dziko tipemphe kunati Amalawi ngati dziko tiye ndikhale ndi mtima womaona ndi nkhondo imene anzathu ayiyamba ngati ili ndicho linga chothandiza dzikolo tiye tigwiraneni manja tiyikepo mtima dziko makwambiri. Mongonjezera Amadzeze mwafunsa funso labwino kwambiri. Funso limeneli ndimene takhala tikulimbana nalo nthawi itali kuyambira 2021 nthawi imene Malawi First imatuluka pansewu chifukwa mukumbukire bwino lomwe ife ma press briefing sikoyamba kano mwina si chaka choyamba chino cha 2025 kumabwera pano 2026 ino takhala tikubwera kuyamba 2021 mpaka ufika date ya lero lino tikupanga zimenezi moti mulamuliro 5 years yapita ija anthu amaona ngati akuti tuma ndi a DPP komanso lero lino kuti muone zimene tikulimbana nazo ndi zimene timalimbana nazonso mwina pa 5 years ina meza pita ndiye ifeyo tikamabwera pano muzidziwa kunena kuti kuli anthu akufuna kwabwino amene tikaonesa amene anenera Boni Kalindo tikaonesa statement yathu tifuna tiyankhule zinthu zimene tazidabwa koma tindi kanga chepe aka anthu ajamatha kutipanga support kuti gwirani ntchito imene ife nawonso akudana ndi katangale amene akuchitika kuno ku Malawi zikomo kwambiri facha funso labwino. Bwana Mazeze munafunsa funso lonena kuti siti kuzichita contradict tinalepo mpano zana ali kunena kuti sibwino kumanena kuti munthu achite step down ifeso tanena kuti achitudese suspend ngani ndiyo nena kuti tanena mu statement yathu kunena kuti ife taponda mwala ndipo tili ndi umboni okwanira timawuza anzathu kuti osangonena mulibe umboni but if we have evidence and malinga ndi rules of justice sima mfuvuza munthu ali mu office momo
mamuza kuti atapengani takhala nikaye kunja uku ndeti kufufuzeni. So if tina umboni sikuti so tikungokamba andi lero pompano oloma mama tikangosiriza documentation tikapereka zimene ndipo tizakufuna ninu amazeze kuti mukatione tikupereka kata imene ku ACB amene angakhale free tikamachoka pano mutipase mafoni anu tikuyimbireni tikamapita tikufuna ife serious business osankhala zinthu zachibwana kumangofuna kuti mwakuti kumufuna kuavutisa anthu. No, we want serious business. Malawi is for us. There is nothing without us. Nothing for us without us. Thank you. You have something to? Ngani ina ndiona kuti kulingana ndi funso lanu bwana Mazeze munalankhula kunena kuti tikulimbikira kunena kuti amene wakuyenera achosedwe akuyenera amangidwe nkhani isanafike ku court. Chimene mungaziwe nchiona kuti ngakhale nyumba mwanu mutagwira ukuba simumathamangira naye ku court musanamukwapule. Zimene zimachitika nchoti mukamulekerera nyumba zosatira zake amaononga katundu uja koma timamkwapula munthu uja pambuyo pake ngomapita naye ku court. Sono nkhani iyi ndionena kuti ndoziwika kale ili ndi maumboni. Anthu amene apanga zimene zakuyenera akwapulidwe kumapeto kwake nkhani izipita ku court. Mina tibwere ku round ina ya mafunso ngati alipo. Ngati palibe tipempha akalindo mwina mutsekeko ndithu. Just to thank you. Oh yes. You've got one burning one. All right. Pali ka video kamene kamapanga security kamene akalindo munkanena zoti Malawi si anthu owafera. Kandi zake zinali zokhudza ma demonstrations komanso zinthu mene zikusokonekerera pa nthawi imeneyoyo. Panopo mwabwera ndi nkhani imeneyi ndipo mukunena zoti ngati ACB sachitapo kanthu msanga pa 20 days zimene mukupereka ndekuti kupitidwa pa msewu. Anthu akukhulupirireni bwanji kuti muli serious ulendo uno chifukwa choti munaoneka ngati mwazituluka mwanyanyala kuti Malawi si owafera. Akukhulupirireni Malawi kuti mupanga dizeni. This was an exclusive interview and it was the interview done by Joab Chakaza, and the contents are at your office, Zodiac, mupite mukamvesere so. Siti nanene kuti nenda siya kupanga mademo a Malawi so afera. Ninganena kuti mukulankhula zinthu zimene mwangachiona pa TikTok chachifupi mwina chama seconds. Mde mukaonere the whole interview ndi Joab Chakaza. Ndingonena kunena kuti anandifunsa lonena kuti masiku amene watu mwamangidwa kwambiri komanso mwatizi kodi mwasiya mademo ndinanena kuti Amalawi siwo afera chifukwa chokuti amakusiyira wekha chinthu pokapo sopano Amalawi akazamba kuyenda ndi ine limodzi muzonse ineyo sindikusiya mademo not kuti ine ndikusiya mademo. So mungopita mukaonera exclusive ubunake ndi inu wa ku Zodiac, and this interview was done by Joab Chakaza wa ku Zodiac. It's not what you are thinking, and see we work hard, my brother, and ambiri so akala kuchita misinterpret the statement kuti ine nanena kuti ndasiya kupanga mademo nanyanyala. Chino sichinganyanyale ulochita nene dwa maka, sichinganyanyale ulochita tukwanidwa maka, sichinganyanyale. And it's very very unfortunate mwina ndingoyankhapo kunena kuti anthu ena akumachita claim including my good brother Kamangira kunena kuti ati ineyo ndimapangana ndi aboma kuti azindimanga ncholinga kuti I don't know for what reason ati azindimanga kuma zoseja it was staged. Very very unfortunate. Maliro amaphweka anyumba iyo koma akakhala nyumba mwako samakhala sophweka. So nkuteka kuti achimwene anga sakudziwa the pain that I was going through, sakudziwa zimene abale anga even the family zimene amakumana nazo ine ndikamangidwa. Komano ngati inali stunt kuti timapanga political stunt ndi IMCP, Mulungu alemekezeke. Ngatiso zimene tikupanga pano ziziri za mafilimu, Mulungu so alemekezeke, koma nthawi zina kusadziwa ndi tchimo lalikulu komanso ndi imfa. Thank you very much. Just to finally thank you, viewers out there and members of the press, that each time you are with us and you always, spread the gospel. We don't take it for granted. We always cherish you and we continue doing that. Kwa Malawi so amene mmakhalabo, ena nutimaona makomenti anu mmatukwana ndimene umakhalira moyo because nanunso mwina mukukhalaso munyengo zosadziwa. Koma nkhani iyi ya corruption
tinati tajoinana ndi achina Kamangira, kujoinana ndi achina Kenani, kujoinana ndi the rest of good Malawians of goodwill. I tell you, Malawi will be a better place to stay. Thank you very much. Akuti pali funso. Okay. Ndina akangufunsa pamene tidapempheso apazizi kuti atitsekere ndi pemphero. Lloyd Mbwana kuchokera ku Malawi Post. Mangofuna kuti ndidziwe munene momveka bwinobwino kuti kodi audit memukuyena ndi ya pension fund yake iti. Iyi ya hotelo iyi kapena kulizopanga kuli special fund imapanga. You just need to be very clear on that one. Pension fund is pension fund. Kulibe kwa special pension fund. Pension fund is one. And according to Pension Act, section 69B, ndiyonena kuti amayenera kuti azichita audit, azipereka financial audit, audited report every 3 months in every financial year. So kuchokera 2021 munatalankhule muchichewa. Kuchokera 2021 up to 2026 sikunapangidwe audited china chilichonse, sikunaperekedwe report inaliyonse because panali some 2 guys, the ones that we are reporting to ACB, amene who swindled the money. And anachosadala analemba kalata kuwalembera finance minister then kuna kuti chosen board imeneyi, and that was on 17th of October 2025. Imene inachita trigger inapangidwa reversed. Amapanga zimenezi ndicholinga kuti board imene iti ibwereyo, because he thought or they thought kubwera board ina ya nyuwani ndiye kuti azachita backup. Komano board iyi inapeza kuti mumphamvu ya mulungu pokonda ziko lake la Malawi inapeza kuti board jayabwerera. So apapa kuyesera kutulusa ma sensitive documents, kuchita discredit the board, kupanga izi ndizi ncholinga kuti aphimbike mabi awo. That's what we can say. Thank you.